Chetselin Legito, bon dia, bon bini serka nos. Awe nos tin un programa kompletamente diferente ku loke ku nos a tin. Awe nos tin un buki di mucha, Finansa Hubenil. Chetselin, òf Chessy, nos ta yama bo kariñosamente Chessy. Chessy, konta mi algu di bo buki. Kon bin pa bini riba e idea pa bin ku un buki Finansa Hubenil? Bon, konta Valeska, danki pa e oportunidat. M'a bin na e idea pa skibi e buki Finansa Hubenil dor ku mi a bai un kurso na Merka. E kurso ta pa guia finansiero. Di kon m'a bai e kurso, m'a bai pa mi mes yuda, mi mes por yuda mi mes bo bisa maneha mi finansa mio. Paso e ta bai mas bien pa bon manera e pensa for di chikí, no? Pasobra un mucha for di chikitu ta risibí ehèmpel di kon manehá nan finansa dor di mira loke nan mayor ta hasi. Dus for di chikitu loke bo mira bo mayornan ta hasi bo ta hasi. Konsekuentemente si e maneho finansiero na kas no ta muchu bon, di bo tampoko lo no ta bon. Anto e ora i pa años mi a hiba un bida finansiero no muchu bon, pero no malo tampoko. Anto e ora ei mi a pensa, ya, pa mi pidi, hopi bia bo ta pidi, mara mi pon aumento di salaris, mara mi pon un trabou mas mihó, ke mas tantu sèn bo ta keda pidi. Anto ora bo ta pidi mas tantu sèn ki ta pasa, bo ta subi bo nivel di bida tambe, bo ta yega e sèn ku bo ta pidi masha lie, pero sin bo tene kuenta ku no, no ta e hopi sèn bo mester. Bo mester maneha esun ku bo tin bon. Anto ora mi a bai e kurso pa siña maneha mi finansa mas mihó. Anto na e kurso ku mi a bai hasi, mi a ripará ku na Merka for di tres aña kaba nan ta siña muchanan kon pa maneha nan sèn bon. Ku ta otro fi loke ku nos ta hasi nan, aki nan si. Si, aki nan bo no ta na Merka tampoko nan no ta siña muchanan na skol. Aki nan tampoko. Pero si tin yen programanan ku proyektonan ku nan tin. Pa siña muchanan for di tres aña pa maneha nan finansa. I kaminda m'a bai e les, nan ta hasiele di e forma aki. Anto ora i m'a bisa, ya ke obo nos bai purbele pa nos hendenan. Anto kiko ta kontené? Kon bo ta kuminsá kuné? Bon, e bu e ta kontené e buki aki, e bòrchi ku e tres ituinan, tur ta bini e tas aki. Anto e buki. Kende bini den un pakete? Den un pakete, si. Anto e buki tin kuater tema. Un dje temanan ta pa siña e mucha e importansia di trabou. Un mucha mester siña for di chikitu rondó di kas mes ku e mester tra. Anto e trabou bo ta siñ'el di dos manera, bo tin ku siñ'el ku tin trabounan ke tin ku hasi komo ta su deber i responsabilidat dor ke ta forma parti di famia. Esei e no ta haña nada p'e. Anto e mucha ta siña tambe ora ku tin trabounan èkstra, esei ta siñ'e ke tin ku tra pa gana su sèn. Ku e ta hasi rondó di kas, anto ku esei e ta gana un komishon ku na hulandes bo ta yama zakgeld. Anto otro un tema ku tin den e buki ta pa siña mucha gasta responsabel. Dus no brua tur sèn den otro, kada sèn ku su propósito. Ta un style di presupuestá, kada florin bo tin ku duna un nòmber. Anto pa siña e mucha esei tin e tres ituinan aki. Ku un ta bisa esaki tin maki gasta ora e pone den e twi, e otro ta pa e spar, esaki ta pa e duna ku ta un kos hopi importante pa siña mucha. Prome ku nos yega na e parti duna, e buki tambe tin e tema di spar, ku ta siña e mucha pa spar, tene pasenshi, pasobra bo mes ta mira nos komunidat awor aki, tur hende ke tur kos mesora, no tin pasenshi pa warda, mi ke tur kos awor aki. Anto e mentalidat ei mester sak'é for di nos komunidat òf for di nos hende grandinan. Kon ta e mihó manera pa sak'é? Hink'é den e mucha for di chikitu, no? Dus e mucha ta siña spar, tene pasenshi, warda, kaba kumpra loke bo ke kumpra, pasobra asina bo ta siña balorá e kos ku bo kumpra mas tantu. Bo no ta kibr'é mesora pasobra a tuma bo tempu pa yega na dje. Sí. Anto e di kuater tema ku e buki ta siña bo ta duna pa yuda otro. So esei tambe ta un kos ku mucha mester siña for di chikitu. So ora ora bo duna bo ta haña bendishon bèk. Ta tur kos ta tuma tuma so, bo tin ku duna i yuda otro hende tambe. Anto bo ta kuminsá ku muchanan tambe for di tres aña òf pasobra ya mucha for di tres aña hopi bia no por lesa, anto esaki bo tin ku lesa hopi bia den dje. Foi kuantu aña bo ta kuminsá? Si, for di tres aña. Ki ta pasa, e mayor tin ku lesa ku e yu i guiele, anto den e buki te patras Tin guia pa mayor, anto e guia pa Sí, mayor. Sí, mi ta puntra bo, ta kon nos ta guia mayor, so mesa ora, ora muchanan hasi trabou na kas, ki mishi nos paga antes, awor ke kos ta otro. Komo ta guia mayor? P'esei nos ta yam'el zakgeld òf komishon. E guia pa mayor tin diferente tep ku ta siña e mayor kiko e por laga un mucha for di tres aña hasi rondó di kas, asina e por gana su zakgeld òf komishon. Jessy, ba pensa nunka ku bo ta bai bira outor, eskritora? No, no. Mi n pensa esei nunka, pero segun tempu ta bai ku mi ta buska, ba misa bo ta eksplorá kiko ta e kos ku mas bo ta bo ta bo ta bon den dje òf bo ta mas mihó den dje. Anto m'a bin deskubrí ku mi ta gusta skibi, anto skibiendo mi por ekspresá mi mes mihó. Anto einan nan a kuminsá skibi. Apart di e buki di Finansa Hubenil, mi tin un par di otro buki tambe ku mi a skibi kaba. Pero mi no a publiká nan ainda. Ok, ok. Kon nos ta yega ku esaki mas serka di e mucha? Pasobra e ta optenibel, mi a komprendé ku, sorry, Fundashon pa Konsumidó a yuda bo kuné. Pero kon bo ta bai yega serka e mucha? Ki bo ta bai organisá pa yega serka e mucha? Bon, otro aña ku Dios ke nos ta planea huntu ku Fundashon pa Konsumidó pa E muchanan ku tin nan pakete kaba pa forma òf organisá un par di workshop. Anto nos ta invitá e muchanan pa dun mei na e workshop i asina siña nan mas fásil kon nan ta bai dor di e kuater temanan. Bo a pensa pa bai skol tambe? Sí, esei tambe ta den plan huntu ku hendenan di Fundashon pa Konsumidó. Nos ta bai traha henter un programa ora aña habri kon nos ta aserká skolnan tambe pa Pasa e konosementu aki over na skolnan. Kuantu tempu a dura bo pa bo yega na henter e pakete aki? Dos aña. Dos aña. Dos aña, si. Di ora mi a bai e kurso, despues pa buska sponsornan keseinan, pa buska hende pa hasi tur e pinturanan ku ta den e buki tambe tuma tempu. Tambe, si. I ya, mi ke mi ke bisa ègt danki ku Fundashon pa Konsumidó a kere den e proyekto, anto ku a bira mas fásil despues pa hasi e druk foral di e e bukinan. Sí, pasobra drukwerk ta kostoso, no? Sí, sí. I tur kos bo hasi aki na Kòrsou, trahando e e e tuinan, trahando e e bòrchinan, tur kos a sosodé aki na Kòrsou mes? Sí, sí. E itwinan a, no, única, único kos ku a wòrdu importá ta e itwinan. E tas ta na Kòrsou, e bòrchi tambe ta na Kòrsou. Papiando di e bòrchi, e bòrchi ta algu ku mi mes gusta masha hopi mes. Pasobra riba e bòrchi bo por ègt palabrá ku e yu kiko ta e tareanan ku e ke hasi, anto e komishon òf e zakgeld ku e mayor ta bai Pagu'ele, anto e dianan ku e ta hasi'ele, anto e total di komishon ku e ta haña pa siman. Anto algu hopi bunita riba e bòrchi ta ku e yu por pone e opheto, potrèt di e opheto ku e ke kumpra. Podisé ta un baiskel òf ta un outo, su meta, si, e ta manda un vision board. Anto e ora ei e potrèt di e opheto ku e ke kumpra, e ta keda ègt ta yud'é pa e keda enfoká ku ta akinan e ke yega. Anto te den huki di e bòrchi e ta hou bei kuantu sèn e tin total di spar i kuantu e falta ainda pa e por yega na su meta, ku ta e potrat aki. E bòrchi bo ta skibi riba dje, bo por Sí, bo por vei sí, sí. Ok. E ta pagabel? E ta. E prijs? Sí. Sí, e ta, primeramente e ta optenibel na Fundashon pa Konsumidó, na Bukanda Lambruna, Mensing, Samson y e prijs ta 65 florin pa completo e pakete. Anto cuanto tempo nan por dura pasando den e pakete aki? Bon, ya ta depende na e mayor mes cu e yu su su interes pa misa si nan ta guste asina tanto nan por pasa den dje podise den un siman mes, podise si nan ta bay mas slow of podise si nan tin otro cos nan ta haci. E por bai un tiki mas slow pero bo por pasa hopi lie, bo por dura mas largu. Mi ta supone esaki bo a dal e prome stap pa publica bo prome buki, bo prome produccion. Kico ta bai sigui? Bon, despues di. E mal hende cuminsa skibi no nan ke sigui den e direccion ey. Kia bo ta bai haci? Si, si. Despues di e Finansa Hubenil, e plan ta pa skibi un buki cu ya mi tine su titulo caba mi ta bezig cune. Ku yama stabilidat finansiero pa nos siguiente generashon, kual ta ègt pa konsientisá e mayornan pa guia nan yu atrobe for di chikitu pa kambia e mentalidat finansiero den e muchanan for di chikitu pa nan no haya nan atrobe ku problema finansiero na grandi. Ke bo ta bai konsentrá awor ku nos ta kuminsá ku e muchanan, aunke ku tin e parti pa hende grandi tambe den dje pa guia muchanan, nos ta bai un stap mas aleu ke esei. Sí. Ku ta pa hende, despues di e esun di stabilidat finansiero pa nos siguiente generashon kaminda atrobe e mayor ta keda guia e yu, tambe mi tin plan di hasi algu ègt pa hende grandi mes. Pasobra mi ke usa mi ehèmpel dor ku mi a ègt stabilisá mi mes finansieramente, m'a stòp ku Hasi fiansa pa kada un kos ku mi mester, m'a saka mi mes for di tur fiansa, paga fiansa, awor aki ta un so mi falta pa despues mi bisa mi no tin fiansa, anto yori mi tin plan di yama e proyekto di hende grandi liber por fin, so yori ami tambe lo ta liber. Esei ta mi plan. Esei tambe lo bo bai duna e workshop, paso segun mi ora bo haña hendenan serka di bo, bo ta haña chèns sin ke kosnan mas te nan, no? Sí, sí, esei ta e plan pa bai duna hende grandi tambe workshop, pero mi kier a ègt kuminsá na e chikitunan promé. Chelsea, nos ta bai sigui den finansas òf bo tin mas kos? Papia, papia kla ku bo, papia, papia. No, mi ke ègt sigui den e parti finansas sí, pasobra ta esei tabata mi struggle pa un par di aña, i esei mi a dor di mi mes buska konosementu ku eseinan, mi mes a Pa drech'ele of stabilis'ele y ta esey mi ke yuda otro hende cune. Great. Jessy, great papia cu bo. Mi ta kere lo bo tin algo mas pa bisa nos hendenan na final, ke mi a di sa ke ta un tremendo regalo pa un un mayor pa su yu, e ta bon pa usa den scol, bo tin algo mas por ta cu bo ke bisa? Si, si, sigur. Mi ta recomenda tur mayor pa busca e pakete aki pa nan yu, vooral mayornan cu For di hopi aña nan ta den problema finansiero, anto bo no ke esei pa pa bo yu. Anto ta hopi bon pa bo yuda bo yu for di chikitu. Anto un kos mi ta haña yammer tambe tin bia, mi ta mira ku mayornan ta inbertí, bo no ta ken pa bisa unda hende tin ku inbertí nan sèn, pero bo ta mira si nan ta hopi bia bai aktividatnan hopi kostoso, anto bijvoorbeeld fiesta de VIP ku kiko. Anto na momento ku yega como ta bisa turno di e yu, nan tin ku pensa shen mil bia, ya mi ta wak por di se otro un dia. Pa anto kaminda ami ta pensa ku nan tin esan pa inberti den e mucha, dus inberti esan den e muchanan i yuda e muchanan pa nan ta un kambio pa nos komunidat den futuro. Chessy danki anto e buki ki mi ta kere mi tambe tin ku bai ku un. Hopi danki bo tene Chessy great. Si danki pa entrevista. Hopi danki. No great great hopi great anto na kolo.